Лука 19 бүлек. Гайса Иерихонга инеп, уның аша үтеп барган. Бында халым йыюсыларның башлыгы Закхей исемле бай кеше яшәгән. Ул Гайсаны нисек булһа ла күреп калырга тырышкан. Ләкин буйга тәпәш булганлыктан, халык араһыннан уны күрә алмаган. Шунлыктан Гайсаны күрергә дип алга йөгереп сыгып, кырагай инжир агасына менеп ултырган. Гайса ошо урындан үтәргә тиеш булган. Гайса килеп еткәс, Закхейды күреп калып: Закхей, төш тиҙерәк. Мин бөгөн һиндә ҡунаҡ булырға тейешмен. Дип өндәшкән. Закхей тиҙ генә төшкән дә Гайсаны шатланып ҡабул иткән. Быны күреп торған бөтәһе лә: Был тиклемдә гонаһлы кешегә нисек итеп ҡунаҡҡа бармаҡ кәрәк? Дип һуҡранған. Закхей иһә тороп, Раббы Гайсаға: Хужам, мөлкәтемдең яртыһын фәҡирҙәргә өләшермен. Әгәр ҙә берәйһен алдаған булһам, 4 ҡайтарып бирермен. Тигән. Бөгөн был өйгә ҡотолоу килде. Тигән Гайса. Был кеше лә Ибраһим нәҫеленән бит. Әҙәм улы юғалғанды эҙләп табырға һәм ҡотҡарырға килде. Быны тыңлап торған кешеләргә Гайса һүҙен дауам итеп, тағы ла бер ҡисса һөйләгән. Ул Иерусалимдан алыҫ булмаған инде. Шуға халыҡ оҙаҡламай Алла батшалығы етергә тейеш дип уйлаған. Гайса былай тигән: Затлы нәҫелдән булған бер кеше үҙ иле өҫтөнән батшалыҡ ҡабул итеү өсөн алыҫ юлға сыҡҡан. Шунан һуң ул кире әйләнеп ҡайтырға тейеш булған. Юлға сығыр алдынан 10 хеҙмәтсеһен саҡырып алған да, берәр көмөш тәңкә биреп: «Мин ҡайтҡансы быларҙы файҙаланығыҙ һәм табыш алығыҙ» тигән. Халыҡ иһә уны яратмаған һәм «Беҙ уның батшалыҡ итеүен теләмәйбеҙ» тип, быны белдерергә артынса уҡ илселәр ебәргән. Теге кеше батшалыҡты ҡабул итеп ҡайтыу менән аҡса бирелгән хеҙмәтселәренең күпме табыш алғандарын белеү өсөн үҙ янына саҡырырға ҡушҡан. Беренсе хеҙмәтсе килеп: «Хужам, һинең көмөш тәңкәң 10 тәңкә килтерҙе» тигән. Хужа уға: «Яҡшы эшләгәнһең, һин һәйбәт хеҙмәтсе. Бәләкәй эштә ышаныслы булғаның өсөн 10 ҡала менән идаралыҡ итеүҙе һиңә тапшырам» тигән. Икенсе хеҙмәтсе килеп: «Хужам, һинең көмөш тәңкәң 5 тәңкә килтерҙе» тигән. Хужа уға: «Һин 5 ҡала менән идаралыҡ ит» тигән. Ә өсөнсө хеҙмәтсе килеп: «Хужам, бына тәңкәң. Һинән ҡурҡҡанға күрә уны мин яулыҡҡа төрөп һаҡлап тоттом. Һин ҡаты бәғерле кеше. Һалмағаныңды алаһың, сәсмәгәнеңде ураһың» тигән. Хужа уға былай тигән: «Мин һине үҙ һүҙҙәрең менән хөкөм итәм, булдыҡһыҙ хеҙмәтсе. Минең ҡаты бәғерле булыуымды, һалмағанды алыуымды, сәсмәгәнде урыуымды белә инең бит. Шулай булғас, ни өсөн мин биргән тәңкәне әйләнешкә индермәнең һуң? Ҡайтҡас та уны табышы менән бергә алған булыр инем». Ул янында торғандарға: «Унан тәңкәне алығыҙ ҙа 10 көмөшө булғанға бирегеҙ» тип ҡушҡан. Ярҙамсылары уға: «Хужабыҙ, ул хеҙмәтсенең 10 тәңкәһе бар бит инде» тигән. Хужа иһә уларға: «Һеҙгә әйтәм, кемдеке бар, шуға тағы ла күберәк бирелер. Ә кемдеке юҡ, уның булғаны ла тартып алыныр. Ә инде үҙҙәренә батша булыуымды теләмәгән дошмандарымды бында килтерегеҙ һәм күҙ алдымда үлтерегеҙ» дип яуаплаған. Гайса был ҡиссаны һөйләгәндән һуң Иерусалимға табан юл тотҡан. Ул Зәйтүн тауы тип аталған тау янындағы Виффагия менән Виффанияға яҡынлашҡас, 2 шәкертен алдан ебәргән. «Ҡаршылағы анау ауылға барығыҙ. Унда ингәс бәйҙә торған һәм бығаса һис кем атланмаған йәш ишәкте күрерһегеҙ. Уны ысҡындырып бында алып килегеҙ. Әгәр берәйһе һеҙҙән ниңә уны бәйҙән ысҡындыраһығыҙ тип һораһа, ул хужаға кәрәк тип әйтегеҙ». Шәкерттәре Гайса әйткән ишәкте барып тапҡан. Улар йәш ишәкте бәйҙән ысҡындырған саҡта, ишәктең хужалары: Ниңә ишәкте бәйҙән ысҡындыраһығыҙ? Дип һораған. Шәкерттәр: Ул хужабыҙға кәрәк. Дип яуап биргән. Ишәкте Гайса янына алып килгәндәр дә, өҫ кейемдәрен ишәк өҫтөнә һалып, Гайсаны уға атландырғандар. Гайса ишәк өҫтөндә барған саҡта, кешеләр өҫ кейемдәрен сисеп, юлға түшәгән.
Гайса Зәйтүн тауынан Иерусалимга табан төшә торган юлга якынлашкас, күп һанлы шәкерттәр төркеме куанышып, үзләре күргән бөтен мөгъҗизәләр өчен көчле тавыштар менән Алланы данлай башлагандар. Раббы исеме менән килүсе батша мөбарәк булһын. Күктә именлек, бейек күктәрдә дан. Шунда халык араһындагы кайһы бер фарисейдар Гайсага Остаз, шәкертләреңде тый. дип өндәшкән. Гайса иһә Һеҙгә шуны әйтәм. Улар тымһа, таштар ҡысҡыра башлаясаҡ. дип яуаплаган. Гайса Иерусалимга якынайгас, ҡаланы күреп, уның яҙмышы өсөн илай башлаган. Һин дә ошо көндә үҙ именлегең өсөн нимә кәрәклеген белһәң икән. Әммә был әле күҙҙәреңдән йәшерелгән. Һиңә шундай көндәр килер. Дошмандарың тирә-яғыңа тупраҡ өйөп, һине ҡамап алыр, һәм һәр яҡлап ҡыҫырыҡлар. Һине емерерҙәр, һиндә йәшәүселәрҙе ҡырырҙар. Таш өҫтөндә таш ҡалдырмаҫтар. Сөнки һин яныңа Алла килеп ҡотҡарған ваҡытты белмәнең. Гайса Алла йортона инеп, ундағы һатыусыларҙы ҡыуып сығара башлаган. Изге яҙмала, минең йортом доға ҡылыу йорто буласаҡ тип яҙылған. Ә һеҙ уны юлбаҫарҙар ояһына әйләндергәнһегеҙ. Тигән уларға. Гайса көн һайын Алла йортонда өйрәткән. Баш руханиҙар, ҡанун белгестәре һәм халыҡ башлыҡтары иһә уны үлтереү әмәлен эҙләгән. Әммә ни эшләргә икәнлеген белмәгән, сөнки бөтә халыҡ уның артынан ҡалмай эйәреп йөрөп, һүҙен тыңлаған.